Nyob zoo cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg mus txhua sawv daws. Hnub tim 19 lub 7 hli ntuj xyoo 2018 no, thaum sij hawm 6 moos tsaus ntuj, nyob rau lub zos Npab Mis Xub, moos Xam Nuam, khuem Huas Phas nyom, nws kuj tau muaj ib qho av pob zoo li qhov nej pom tam sim no. Ces av kuj maj mam pob zoo li no los rau hauv lawv tej vaj tej tsev zoo li qhov nej pom no na. Nws kuj yog ib qho txaus ntshai heev na. Yog li ntawd peb sim sib cog saib qhov video no mus seb av yuav pob zoo li cas yom. Ces yog li ntawd peb los saib ua ke. Nyob rau lub teb chaws Nplog ces lub sij hawm caij ntuj los nag los yog lub sij hawm ntuj nag zoo li no ces kuj muaj tej xwm txheej av pob los yog no dej loj dej huam zoo li qhov nej pom tam sim no na. Ces nws kuj yog ib qho muaj kev puas tsuaj, yog muaj kev kub ntxhov rau peb cov niam txiv laj mej pej xeem uas cov nyob rau ob cag peb cag ntawm txoj kev tsheb, raws kev tsheb los yog nyob rau tej zej tej zos kuj muaj dej loj los nyab, los yog kuj muaj av pob li no los txhub rau tej niam txiv pej xeem lawv tej vaj tej tsev. Qhov no kuj yog ib qho xov xwm uas tsis zoo, ces nws kuj yog ib qho kev puas tsuaj loj tshaj plaws nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog no. Rau lub sij hawm caij ntuj los nag li no kuj muaj tej kev kub ntxhov los yog muaj tej kev dej nyab dej huam los yog muaj tej kev av pob av tu zoo li qhov nej pom tam sim no.